بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана тӀаьхьара хьадис хьаоьцур ду, иншааллахӀ, тӀаьхьара ши хьадис ду хьаьж дуьйцучу дакъан чохь Ӏумдатул Ахькам чуьра. ТӀаккха 247-й хьадис ду яра, яра Абу Къатадас дийцина хьадис ду яра, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумратан я хьаьжан аравелира боху. Окху риваятгахь хьаьжан аьлла деана, но кхузахь Ӏелимнаха дуьйцуш дерг Ӏумрат ду боху. ХӀунда аьлча яра Абу Къатадай хьадис Хьудайбияхь деана ду боху. Хьудайбияхь Делан Элчано дина долу Ӏумратах лаьцна дуьйцу хьадис ду яра. ТӀаккха, но цу хенахь Ӏарбоша хьаьжан, хьо Ӏумратан араваьлла хилча, хьаьжан араваьлла хуьлу олуш хилла. فخرجوا معه, и цуьнца царна арабевлира боху Абу Къатадас нах. فصرف طائفة منهم, и цхьаболу нах кхечу некъал бахийтира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Абу Къатада царна юкъахь вара боху. То есть хьадис дуьйцучуьнга царна юкъахь вара боху. خذوا ساحل البحر حتى نلتقي. И Делан Элчано элира боху, иза море йистхула, хӀордан йистхула вахь боьдуш болу некъа тӀехула вахь гӀо элира боху цаьрга. То есть Медина чуьра арабовлла я цо уьш море тӀе дӀабоьдуш болу некъа тӀе дӀа а бахийтина, оцу море тӀехула вахь гӀо аьлла цо. Берег тӀехула вахь гӀо аьлла. Иза бахьана Ӏелимнаха, иза цунна эскар ду аьлла хезна хилла боху цунна. ХьадогӀуш эскар ду, и тӀаккха цунна разведка еш, цигахь эскар хилахь, уьш цара совца а бийр болуш, дӀабахийтина хилла боху Делан Элчано и нах. ТӀаккха Делан Элчано цу некъа тӀехула дӀагӀо шаьш, шайн Зулхьулайфа чекх а девлла, обычно цигахь дӀа а диркина дӀагӀур бу аьлла. И Делан Элча шен Зулхьулайфа дӀавахана, цигахь шен микъатехула дӀа а доьхкуш, вуьш море тӀе вахьа а бахана, оцу море тӀехула вахьа а бахана дӀо дехьа йолуш йолу Жухьфатехь дӀа доьхкур долуш, иштта дӀабахана вуьш. ТӀаккха فلما انصرفوا أحرموا كلهم. И цара оцу море тӀе дӀа а бахана, цул тӀаьхьа уже шайн гӀуллакх дӀа а даьлла, шаьш Мекка йолчу агӀор дӀабоьлхучу хенахь уже ихьрам дира боху цара массара. Ихьрам дира боху, إلا أبا قتادة لم يحرم боху. Абу Къатадас ихьрам ца диркира боху. Ихьрам ца диркира боху. Ӏелимнаха цхьаболчара хьехадина цу бахьана, цу ихьрам ца диркар бахьана, цхьаболчара и шен цига Мекке ша дӀакхочур вац ца хуун дера, ца диркан боху, цхьаболчара ша Делан Элчано тӀом бан вахийтина волу дела, цундела ца диркан боху, но бахьанаш билгал хууш дац цигахь цо хӀунда ца диркан. Но цо ца диркан цу шарахь, Ӏумрат дӀа ца диркан цо цаьрца. فبينما هم يسيرون إذ رأوا حمر وحش боху. حمر وحش. И шаьш дӀабоьлхуш болуш, иза акха юранаш гира боху царна. ДӀабоьлхуш болуш акха юра, иза зебра ю-кх иза. Зебра вайн ма хаъара еа мегаш ю, еа мегаш ю, важа вай цӀахь лелош долу вир даа мегаш дац, амма зебра еа мегаш ю иза акха йолу дела. فلما انصرفوا, цул тӀаьхьа хӀун боху, فحمل أبو قتادة على الحمر فعقر منها أتانا. И Абу Къатада шен ихьрам диркина ца хилар терра, дӀа тӀеведар боху царна. ДӀа тӀеведда царах цхьаъ кердена, цхьанне урс хьаькхна, дийр боху цо цхьаъ. И цхьа зебра. فنزلنا وأكلنا من لحمها. И цул тӀаьхьа шаьш цуьнца царна оцу жижигах йоам йиира, жижигах кхийтира шаьш боху. ثم قلنا: أنأكل من لحم صيد ونحن محرمون؟ И цул тӀаьхьа шаьш элира боху, Дела, вайн еа мегаш дарий те хӀара аьлла. Вай ихьрам диркина ма ду, тӀаккха кхо охотиться дина лаьцна ма ду иза, аьлла, элира шаьш боху. ХӀунда аьлча вайн ма хаъара, ихьрам диркина волу саганна охотиться дан мегаш дац, тӀаккха охотиться дан мегаш доцун дера цара шек бевлла кхуш, дан мегаш дарий те иза. И тӀаккха шаьш и тӀаьхьа диснарг дӀа а ца дууш, и жижиг а эцна, шаьш дӀабахар боху Делан Элчанна тӀекхаччалц. Делан Элчанна тӀе ма кхаччахь, хоттур ду вай, если дан мегаш дарехь, дӀадуур ду вай, дацахь, дӀадоккхур ду вай. فحملنا, цул тӀаьхьа и Делан Элчанга хеттира шаьш боху. И Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам: منكم أحد أمره أن يحمل عليها أو أشار إليها؟ И аш цхьаммо амар динийрий цуьнга иза лаца аьлла? Я гӀо дирий аш цунна? Я цунна цхьа а агӀор накъосталла дирий аша цо иза лоцучу хенахь, аьлла-кх цо. Цара ца дира шаьш аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فكلوا ما بقي من لحمها». ТӀаккха цунна тӀаьхьа диссина долу жижиг дӀадаа мегар ду шуна, элира боху Делан Элчано. ТӀаккха кхечу риваятехь деана: «هل معكم من شيء؟» аьлла. Делан Элчано: «Шуьгахь жижиг дисний шуьгахь цунах?» аьлла. «Дисна шаьш», элира боху тӀаккха. «Дисна шайгахь», элира боху цара. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Делан Элчанга цхьа гӀох дӀакховдийра боху цуьнга, и цо оцу жижигах Делан Элча а кхийтира боху, царна билгал деш иза хьанал дуй. Иштта хьадис ду яра, йоккха хьадисехьа вайна гуш дерг, вай кхунах эца йиш йолуш болу пайда, кхунна тӀаьхьа а догӀу иштта хьадис, кхунах тера хьадис ду кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг. ТӀаккха йоккха хьадисехьа вай хьаэца йиш йолуш пайда, иза, масалан, сага шен микъатера ара волуш хенахьа, кхечу некъа тӀехула дӀа а вахана, кхечу микъатехула чекхвала мегаш хилар гойту кхо, хӀунда аьлча уьш Мединера ара болчу хенахьа, Зулхьулайфах чекхбовла безаш вара уьш, цигахула чекх а ца бовлуш, дехьа микъатехула а бахана, цигахула дӀадиркина цара. ТӀаккха и зебра яа мегаш хилар гойту кху хьадисо, вайна ма-хаъара, иза вай цӀахь лелош долу вир даа мегаш дац, амма яра акха вир долу дела, яра даа мегаш ду. Цул тӀаьхьа и йоккха хьадисо гойту, масалан, хьо ихьрам диркина, хьо хьаж дан воцучу хьоьца цхьаьна ихьрам деркина саг велахь, цо лаьцна йолуш йолу хӀума, цо охотиться дина, лаьцна йолуш йолу хӀума яа мегаш хилара, иза хьан дуьхьа цо лаьцна яцахь, я ахь цунна накъосталла ца динехьа, я иза хьуна яархьама цо иза лаьцна яцахьа, иза яа мегаш ю, иза цу тӀехь разногласие юьйцур ю вай шалгӀа долу хьадис тӀехь. Цул тӀаьхьа и йоккха хьадисо гойту, ихьрам дӀадиркина волу саганна охотиться дан мегаш ца хилар, цу тӀехь цхьанна агӀор накъосталла дан мегаш ца хилар, я указать дан мегаш ца хилар, я цхьанна агӀора цу тӀехь дакъа лаца мегаш ца хилар гойту кху хьадисо, я цунна даже герз дӀакховдийна накъосталла дан мегаш дац цо. Цо иза дахьа, цунна иза яа мегар дац. Вукхунна иза яа мегар ду, амма оккха ихьрам диркина волу сагана яа мегар дац иза. ТӀаккха иджтихӀад дан мегаш хилар гойту кху хьадисо, Делан Элчан накъостий иджтихӀад дина, и жижиг диъна цара, цул тӀаьхьа шаьш шек ма-бевллехьа, и ца дууш цунах юхакхетта уьш. ТӀаккха и, масалан, цхьа хӀума хатта тӀевеана волу саганна цунна дог паргӀатдаккхархьама, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарри, цунна шеко полностью дӀаяккхархьама, и, масалан, цо хьоьга хоьттуш долу хӀума, оцу муфтис ша иза дара, цо шекал дӀайоккху боху цо. Иза Делан Элчано ша дина, шуьгахь жижиг дуй цунах лаьцна аьлла хатта гӀайтина, и жижиг кхелна цо. Чтобы церан дегнаш чохь цхьа а хӀума дуьсур доцуш. Цул тӀаьхьа кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис ду, и СаӀб ибн Джусамас дийцина хьадис ду яра, и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа и акха вир, и зебра деара боху, то есть цунна жижиг деара боху Делан Элчан тӀе. وهو بالأبواء, то есть ихьрам дӀадиркина волуш, Абва бохуш меттехь волуш иза, и Делан Элчано юхатуьйхира боху иза. Юхатуьйхира боху, فلما رأى ما في وجهه, тӀаккха юха ша юхатоьхча, и шена жижиг дахьаш веана волу саган юьхь тӀехьа, иштта хааделира боху цунна, иза хаза ца хеттий, хала хеттий хиира боху Делан Элчанна. Ткъа Делан Элчано элира боху: «إنا لم نرده عليك إلا أنا حرم», элира боху. И оха и юхатохар бахьана, ахь делла долу совгӀат юхатохар бахьана, тхо ихьрамехь хилар ду хьуна, элира боху цо. ТӀаккха цхьана риваят Муслим чохь цо цунна деанарг гӀо хилла аьлла деана, цхьадолчохьа цо ах зебра хилла аьлла деана, цхьайолу риваяташкахьа цо деанарг цхьа дакъа хилла аьлла деана. Окху хьадисан тӀехула яьлла и мел йолу разногласие тӀаккха. Дийцина долу хьадискахьа цо аша накъосталла ца динехь, даа мегар ду шуна аьлла, окху хьадискахь вообще хьа ца эцна цо иза. Я хатта ца гӀеттина цо, аша муха лаьцна, муха хӀунда лина, хьан лаьцна, мичахь лаьцна, цхьа хӀума хеттина дац, иза яра, я случай именно прощальный хьаджехь хилла ду. То есть Хьудайбия шестом году хилла, а яра хьаджатул вадаъ хилла, то есть прощальный хьаджехь, последний шарахь хилла. Ткъа цундела яра как бы последний случай ю цу хьокъехь хилла. И цундела Ӏелимашна юкъахь йоккха разногласие яьлла окху хьадисан тӀехула. И даа мега и жижиг, я ца мега аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь уггар хьалха хьахор ду вай, вай хьаэца йиш йолуш болу пайда иза, хьайна делла долу совгӀат хьаэца мегаш хилар ду, Делан Элчанна делла долу совгӀат хьаоьцуш хилар Делан Элчанна, амма цхьа бахьана хилча, иза хьа ца эца бахьана хилча, иза юхатоха мегаш ду. Просто дӀаала деза, хьа ца оьцуш долу бахьана, хӀунда аьлча сагана хала ца хетийта, хьуна и совгӀат дахьаш ю аьлла сагана. ТӀаккха и хӀокху хьадисо гойту, и охотиться дина лаьцна долу жижиг иза ихьрамехь волуш волу сагана мегаш ца хилар гойту. Иза цунна дуьхьа лаьцна делахь. Цунна дуьхьа лаьцна делахь. ТӀаккха Ӏелимнаха юкъахь боккха къовсам баьлла кху шина хьадисан тӀехула. ТӀаккха Абу Хьанифа мазхӀаб, тӀаккха цхьаболу табиӀинаш, СаӀид ибн Джубайр, цара ихьрам диркан волу саганна охотиться дина лаьцна долу жижиг даа мегаш ду аьлла, и цунна дуьхьа лаьцнехь, цунна дуьхьа ца лаьцнехь, цо накъостал ца дичхьана цу тӀехь. Цо цу тӀехь накъостал ца дичхьана. ТӀаккха иза Ӏумар ибн Хаттабигара еана иштта риваят, Абу ХӀурайригара еана иштта риваят. ТӀаккха цара далош долу далил и вай первый далийна долу хьадис ду, Абу Къатада хьадис ду цара далош долу. ТӀаккха шолгӀа болу тобано Ӏелимнаха юкъа цара хьарам ду аьлла, ихьрам диркан волу саганна охотехь лаьцна долу жижиг даа, иза муха лаьцна делахь, цунна дуьхьа лаьцна делахь, цунна дуьхьа лаьцна дацахь вообще. Иза Дала Къуръан чохь лаьцна долу, Дала Къуръан чохь аьлла долу аят даладо цара: «وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما». То есть шу ихьрамехь мел ду, шуна охотиться дина лаьцна долу жижиг хьарам ду шуна аьлла. Иза Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар цара аьлла боху. ТӀаккха и цара далош долу далил и сера хӀинца второй дийцина долу хьадис, СаӀб ибн Джасамас дийцина долу хьадис а даладо цара, Делан Элчано юхатоьхна жижиг я хатта ца хеттана цо аьлла. Амма дуккха болу Ӏелимнаха аьлларг иза Малики, ШафиӀи, Ахьмади мазхӀаб ду, Исхьакъ ибн Рахавай мазхӀаб ду, иза юккъера мазхӀаб ду, цу шинний юккъера. То есть хьанал ду аьллачарний, хьарам ду аьллачарний юккъера цара хӀун аьлла? Цара иза охотиться деш хилла сага, цо, церан дуьхьа иза лаьцна хиллехь, церан дуьхьа цо лаьцна хиллехь, я цара цу тӀехь цхьа накъостал динехь, тӀаккха мегар дац аьлла цара дан. И ши хьадисан царна Ӏамал ярхьама, иштта аьлла цара. Амма если цо иза церан дуьхьа лаьцна а дацахь, я цара цу тӀехь цхьа а цо накъостал ца динехь, тӀаккха иза царна даа мегар ду аьлла цо. Иза Ӏусман ибн Ӏаффана хилла иштта олуш хилла Ӏусман ибн Ӏаффанца. ТӀаккха юха Абу Дауд чохь, Тирмизи чохь, Насаи чохь деана хьадисо подтверждать до яра. Яра мазхӀаб. Джабира дийцина хьадис ду, «صيد البر لكم حلال», аьлла, «وأنتم حرم». И Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьаммо охотиться дина лаьцна долу жижиг шуна хьанал ду шуна, шу ихьрамехь балахь а, «ما لم تصيدوه أو يصد لكم», аьлла. И аш охотиться дина лаьцна иза дацахь, я и шу дуьхьа цо лаьцна дацахь, иза шуна мегаш ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадискахь билгалдина иза. И тӀаккха кху хьадисо и мел долу разногласие дӀакъовла, просто и разногласие чӀогӀа хӀун ю, и первый деана долу ши хьадис Бухари, Муслим чу хьадис ду. Цундела разногласие цу тӀехь чӀогӀа ю. И цу тӀехь вай хьадисаш вай хьаэцна девлла, тӀаккха вай, иншааллахӀ, кхана дуьххьара дуьйна дан хьаьж иштта дуьйцуш чекхдевр ду вай. Дуьйцуш чекхдевр ду вай, мел долу суннат, мел долу ваджиба, мел долу арканаш хьаха а деш, чтобы и мел долу хьадисаш вай дийцина долу, мел долу хьадисаш вовшах тухуш. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа и Мекки, Мединатехь долуш долу зийраташ дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.